Les Noirs sont perdus. Ils ont complètement oublié le Dieu tout-puissant de leurs ancêtres. Ils ont perdu l'amour dans leur cœur. Ils n'ont plus d'intelligence. Ils n'ont plus de conscience. Ils sont déjà morts, mais ils ne le savent pas. Ne s'en rendent même pas compte tellement ils sont aveuglés. Les Noirs ont complètement perdu la mémoire. Ils ont oublié le Dieu véritable qui faisait la gloire, la majesté, la souveraineté et la royauté de leurs ancêtres dans les temps les plus reculés. Les Noirs ont créé toute forme de musique en Occident, telle que le rap pour se plaindre, au lieu d'implorer miséricorde à leur Dieu tout-puissant, sauveur et libérateur, leur Dieu miséricordieux, un Dieu fidèle. Un jour, un frère noir me voyant marcher d'un air pensif m'a dit de loin « Mon frère, arrête de te réfléchir, ça fait mal à la tête. » Mes frères et sœurs, avec une telle mentalité, avec cette façon de voir les choses, comment voulez-vous qu'on s'en sorte? Si on ne réfléchit pas, si on n'analyse pas, si on ne pense pas, comment on pourra sortir de cette pauvreté? Vivre dans la pauvreté est une sorte de mort. Souffrir est une forme de mort aussi. Comment, sans réfléchir, l'homme noir pourra-t-il sortir de ce grand piège tendu par ses ennemis? Comment pourra-t-il trouver des solutions pour sa libération et l'obtention de son indépendance? L'Afrique, l'épouse, a trompé Dieu et son époux avec des amants étrangers. Elle a commis l'adultère. Elle a écarté ses jambes à d'autres hommes, à d'autres nations étrangères. L'Afrique se prostitue. Elle a perdu toutes ses vertus. Afrique, réveille-toi, car ton mari t'a pardonné et il revient bientôt pour te chercher. Oui, te chercher dans les bras de tes amants. Il va te redonner toute ta splendeur que tu possédais jadis dans les temps les plus reculés, ou avant même ton adultère, lorsque tes amants étaient venus te voir, lorsque les nations étrangères avaient envahi l'Afrique. Juste un instant. Alors, oh, peuple noir, retrouve ta mémoire et reviens vers Dieu. Oui, Congo Katiopa, reviens vers ton époux. Souviens-toi de celui qui t'a créé, celui qui t'a envoyé dans ce monde. Reviens vers lui, car il te pardonnera tout ce que tu ne peux pas... Non, je m'excuse. Celui qui t'a envoyé dans ce monde. Reviens vers lui, car il te donnera tout ce que tu ne peux pas imaginer. Avec Dieu, tu ne manqueras jamais de rien. Tu ne seras plus jamais nu. Tu ne connaîtras plus jamais la pauvreté, l'humiliation, la tristesse, la souffrance, la mort, les cris et les pleurs. Oui, ton Dieu essuiera tes larmes. Sans Dieu, tu ne peux pas vivre, ô Katiopa, ô peuple noir. Peuple noir, réveille-toi. Écoute l'appel de ton Dieu et ne lui tourne plus le dos. Ne lui tourne pas le dos, car bientôt il revient pour te chercher. Alors, prépare-toi, car sa venue va être terrible. Et reviens châtier tes amants, car il est en colère. Après les avoir complètement anéantis, il te reprendra, te portera dans ses bras et te protégera. Et plus jamais personne ne pourra t'approcher, toi, l'Afrique, son épouse. Peuple noir, vous, ses enfants. Tous les noirs qui ne sont pas prêts, c'est-à-dire qui sont des traîtres, lors de son arrivée, seront anéantis avec l'ennemi. Ô Royaume Congo, toi la Terre Sainte, ô Afrique, toi son héritage. Ô peuple noir, reviens vers Dieu, et il viendra pour te sauver. Ô peuple noir, ne trompe plus ton Dieu avec d'autres dieux, des faux dieux étrangers. Ton Dieu est véritable, il est vivant et tout-puissant. Ô peuple noir, tu es devenu la risée. Le monde se moque de toi, se joue de toi et t'utilise comme un pion, comme une marionnette. Il te montre du doigt, mais toi, tu fais semblant de ne rien voir. Tu n'as plus de fierté, plus d'honneur, ni d'estime de toi-même. Tu es si puissant, mais on te fait croire que tu es si faible. Tu es le premier, mais on te fait croire que tu es le dernier. Tu es le plus sage, mais on te fait passer pour le plus sauvage, te comparant même à un animal. Comment peux-tu accepter cela? Tu crois qu'à force de pleurer, tes oppresseurs auront pitié de toi? Tu crois qu'ils vont t'aider et puis essuieront tes larmes? Peuple noir, tu te trompes, car ils ont pris goût à ta déchéance, à ta chute. Ils ont pris goût à te voir humilié, écrasé, dévasté. Ils sont devenus accros à ta souffrance malgré eux. Car c'est à cause de la jalousie et de la haine qu'ils t'ont fait tout ça. Ne leur en veux pas, peuple noir. Ils sont devenus prisonniers du mal et Dieu seul pourra les sauver. Ne leur en veux pas, mais refuse cette condition dans laquelle ils t'ont soumise. Pleure vers le Dieu véritable, avec simplicité et sincérité, et il viendra pour te sauver. Il t'enlèvera ce si lourd fardeau qui t'écrase la nuque depuis des siècles. À part Dieu, vers qui
pourras-tu te tourner pour demander de l'aide? Qui, à part Dieu? Ne sois pas bête, car tu ne l'es pas, et reviens vers ton Dieu. Toi qui doutes même de son existence à cause de ta souffrance. Implore ton Dieu, et il te fera pleuvoir une pluie de justice, et de la terre, il fera jaillir ton salut. Comme un enfant qui pleure vers son Père, pleure vers ton Dieu. Il est un Dieu qui n'abandonne jamais ceux qui se confient en lui. Il est si bon, généreux et si clément. Ô peuple noir, il te suffit de croire en lui, de penser à lui pour que tu sois sauvé. Est-ce beaucoup trop te demander? Comment peux-tu être aussi peu reconnaissant envers ton Créateur, envers celui qui t'a donné la vie, envers celui qui te donne ce souffle que tu respires? D'un clin d'œil et tu n'es plus. Homme noir, rejetterais-tu tes parents, homme noir? Alors pourquoi tu rejettes ton Dieu, ton Sauveur, ton Libérateur, ton Rédempteur, ton bonheur? Ô peuple noir, ton Dieu te sauvera à cause de son nom, de sa fidélité à sa parole, car il avait promis à tes ancêtres à travers une alliance éternelle, qu'il ne t'abandonnera jamais. Malgré ton ingratitude, ton manque de connaissance et de reconnaissance, il connaît ta souffrance, ton humiliation. Il a entendu tes cris et tes pleurs. Il aura pitié de toi et il viendra pour te délivrer. Et il te donnera un grand roi divin pour te guider, pour te montrer le chemin, afin que tu ne te perdes plus jamais, afin que plus personne ne puisse jamais te faire du mal. Ainsi, la justice et le jugement de Dieu seront rendus. Ainsi, le monde verra la gloire de Dieu, mais surtout toi, ô peuple noir. Un dernier message pour mes frères et sœurs occidentaux, ceux qui n'ont encore rien compris, que j'aime beaucoup, malgré tout, car je suis amour et compassion. Qu'ils sachent que la haine et la jalousie tuent, mais que seul l'amour peut sauver, peut délivrer. La haine et la jalousie vous rongent de l'intérieur, tel un feu dévorant, et vous consument à petit feu. Alors, à quoi ça sert, mes frères et sœurs? Aimons-nous les uns les autres. Mes frères et sœurs, je m'arrête là. Je vous demande tout simplement de méditer ce texte et de revenir à votre Dieu, qui lui seul est la source de votre délivrance, ainsi que de votre indépendance. Qu'il en soit ainsi. Ingeta, Ingeta, Ingeta.